Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaweps 31 di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta ruman. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 31 di juli. E título ta E Huisio Divino. Nos ta bai lesa Éksodo 12, 29 i 30, tokante kon Dios a mata e primogénito na Egipto. Dikon Dios a enfoká riba e primogénitonan? Awor a sosodé ku mei anochi Señor a mata tur e primogénitonan na tera di Egipto, for di e primogénito di Fárao ku tabata sintá riba su trono te na e primogénito di e katibu ku tabata den kashòt i tur primogénito di e bestianan di kria. I Fárao a lanta den anochi e ku su sirbidónan i tur e egipsionan. I tabata tin un gran klamor na Egipto, pasobra no tabata tin ni un kas ku no tabata tin un morto aden. Hebreo 11 28 ta bisa pa medio di fe el a selebrá Pasku ku e sprengumentu di e sanger, pa esun ku a destruí e primogénitonan no mishi ku e primogénitonan di Israel. E último plaga egipsio a kai riba e primogénitonan. E tabata un huisio divino riba tur e diosnan di Egipto i riba tur e famianan ku tabata adorá e diosnan falsu aki, ku tabata ídolonan sin balor ku tabata reflehá e pueblo su propio pashonnan, deseonan i miedu. Manera e plaganan anterior a mustra, e ídolonan aki no por a salba e pueblo. Awor, nan inutilidat tabata asta mas evidente durante e di dies plaga ku a trese te ku awor e konsekuensianan di mas grandi riba e egipsionan. E desminuó e orguyo di kada kas den henter e reino inmenso den Egipto. E gritu i yoramentu di e hendenan na luto a yena e aire. Rei i kortesanonan ku kara di blek i miembronan temblando tabata di shòk pa e horor dominante, sita Ellen G. White den The Patriarchs and Prophets na página 280. Fárao tabata representá e poder supremo i dios di Egipto i tabata konsiderá su yu primogénito komo yu di un dios. Isis tabata un diosa ku tabata protegé mucha. Heket tabata un diosa ku tabata atendé hende muhé na parto i Men tabata un dios di reprodukshon. Fuera di esakinan tabata tin vários dios di fertilidat egipsio. Tur e diosnan aki tabata impotente kompará ku e Señor bibu. Moises ta bisa, Kua di e diosnan ta manera abo, Señor? Ken ta santu i impreshonante manera bo? Bo meresé rèspèt i fama, pasobra bo ta hasi milager. Éksodo 15, 11. Yitro a testifiká despues, Awor mi a haña sa ku Señor ta mas poderoso ku tur otro dios. El a libra e pueblo for di e egipsionan, pasobra nan tabata trata e israelitanan ku despresio. Éksodo 18, 11. Di akuerdo ku Éksodo i E egipsionan a mata yu hòmbernan resien nasí di Israel riba òrdu di Fárao pa debilitá e israelitanan i pa someté i humiliá nan. Awor Dios su kastigu ta gòlpia e promé yu hòmbernan di Egipto. Loke hende sembra, e ta kosechá. Nos desishon i komportashon real tin konsekuensia, i e bèrdat doloroso ku nos tur a eksperensiá ta ku nos so no ta sufri di e konsekuensianan di nos akshonnan robes. Otronan, tin biaha hopi otro, asta otronan inosente, tambe ta sufri. Esei ta e naturalesa di piká. Di ki manera bo a sufri pa pikánan di otronan? Òf kua Ta maneranan ku otronan a sufri pa motibu di bo pikanan. Kiko ta nos úniko speransa? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e lès di djaweps 31 di yüli, e huisio divino. No a bisa bo, kada un ta un. Keda di tjun. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Mi a kaba ku mi parti. Mi a kaba di hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo ta bai hasi di bo awor. Bo ta sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ku ta stroba ku bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia. I keda di tjun, so kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor, si di despidí for di bo stan i te mañan. Dios su poder.